Nongmagi tawgadaba thabak pumnamak ningthina pangthuklabagi matungda Ningthaurel Akbarna mahaki thoidok hendokpa gunsing leiraba mantri sing amadi angam athau singa loinana darbar phaminnai dharmagi maramda amadi lura luraba media singi maramda khana nainabaga loinana loksing tanabagi kumhai tawi khongthang khudingmakta angamba singdi lareduna Akbar phawbana Birbalbu maithiba piba ngamde angamba khudingmakna magi thaugai pangthuklabagi matungda natragasu pangthokna Birbalda maithiba pinaba sarau khanarami Ningthaurel Akbarsu makhoidugi marakta amani nongma Ningthaurelna mahaki sillaba thau mayamdu mayoknanabagidamak ayuk anganbada phizet leitinglingaida luna sana thamjaba masunupana magi manakta chensilak ammi aduga hairakhi pupu nahaki koi marakta amuba yaure nonthara u phoidok pige angangbu thoina sana tawjaba Akbar adugi sumathakta ngauraba sam koi singdugi marakta muraba ama masugi nungsiba wahi singdu tawada nungsina nontharak lammi amasung apha phata loksing leitriba angang aduna naitom taraba koidu angauba mayamdugi maraktagi kanna singthoklammi maduda anaba phawraba mapubokna masuda nungsina saikhi isam samna thawai tana noksariba masuna pupu ngasidi aina ngambiredo asumna hairammi masubu thadokre adubu Akbarda wakhal kharadi khalhaurammi thodok asina kanagumbada kharadi panghangani kanabu maru oina panghaningi Loksinggi Samrat Birbal ngasidi Mughal Samrat ki makhutta pangba tare do ayamba ngambana koina thogalabada Mughal Samrat na wa ngangba hawi tabi yumayam kanagumba amana aigi koi pairaga singlabadi mi duda kari dandi pigadage angamba pumnamakna munna khalaga haibiyu mapu ningba singdi singdana pangba pamdaba singna launarakhi makhut adumak kakhatkadabani kana amana madudi matik safate Ningthaurelda usit thawaidabagi-damak makhong anidu thaurina pullaga utonda yalaga siti phauba thamgadabani atopa amana pran dandi pigadabani pumnamaksi taraga Ningthaureldu tumine lei aduga Birbalbu yenglaga Kaidaure Birbal dandi amata khanthavada lamba phangdabara hairakhi Birbal na khummi Jahapana dandi du aidi khangjai adubu lona hangachaningi Birbal natte miya mamangda hayo Jahapana adugumba misak aduda khwaidagi hauraba asa athak pijabaga loinana akhakpa leitana nungsibu utuna dandi oina pifam thoi mathong khangdaba singduna launarakhi ha kaidauba kharana noklaga Birbal ngaure Birbalgi numit sure hairakhi pukningdadi magi singlaba sumna uba ngamba loksingduda penba taragasu mapan thongdadi kamdauba Birbal sandokna hayu karigino angakba dandidu pigidoribadi asumna ningthongna hairammi makhut lonaraga Birbal na hairammi Jahapana ngaklaba thaudogdu piklaba angang amanatanadi ataina tawba ngambagi matik leite aduga madumaksu Jahapanagi isu ibungo natana atai angang nasu ngampham thokte matang asida tilamba miyamdu bhap tanarakhi asumba ubagi damak miyamna Birbalbu thagatnakhi Akbarna angang singbu luna chana tawi thoidokna ahal oiraklabada masa masu nungsiba henba haibasi anauba chanabi natte nongma darbarda Akbarna hairammi Yuvaraj Khuramsi phajadra mana leiriba atai angang mayam sidagi pumhen hek hena phajai masida nakho yaningdabro mapuna sanba pamjaba angamba sing oibana summi haina launarakhi aoiba maksu Khuramdi phajabagi marakta thoidokpa oibani Ningthaurelgi yawa inba kangbuna hanna masanasu phajaraba Khurambu makhal mathel praman tawduna thagatnarakhi maduna Akbarbu pelhankhi tawingumasung mahakna khwaidagi thajana thamjaba Birbaldi tuminna lei maduna Ningthaurelda mahaki wafam singdu ataina summi haiba taragasu
ꯕꯤꯔꯕꯜꯗꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯟꯗꯔꯒꯨꯂꯥ ꯐꯖꯩ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯥꯎꯔꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯖ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯨꯃꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯣꯏꯃꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯔꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯁꯦ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯕꯔꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯇꯒ ꯄꯤꯅꯕꯤꯈꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯛꯕꯔꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯁꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯨꯡꯏꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯃꯅꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯐꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏ ꯊꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯩꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯀꯅꯤ ꯑꯒ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯩ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒ ꯐꯖꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯗꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯎꯏ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯀꯣꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯛꯕꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤꯅꯦ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯍꯥꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯊꯦꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
निंगथौरेल यामना हौना नोखी मियामदुना बिरबलदा लौसिलकपसु यावी लांगिबदु फाथरगा बिरबलना हायरक्की ngakpigani do jahapana nanai aidi laredana lai phawbana angangna ningai tawge haina tawrabadi themba ngamloi do akbarna khumlaklame mado oithukta wani lai di lai bu lairi ai themge nangi angang do kawhallu khudakta themge asumna angang du kawhallu re akbarna hairakhi angang nangbu kari kari no khara chaningdro angang na khummi Huzur chajage Akbar na hai mani hayo hayo kari saningi saning bata pini angang na su sage haire do thindana su lahollure yamna thuna susang amakak khokle makak kaklaga saw haiduna pire su makak singdu saw haiba angang duna amuk yadre mapum sage haire khudakta akhokpa makak singdu puthokraga asangba su amakak pire adubu angang duna su makak lomda makut thilaga atai pamde asipu haire do Akbar na hairami adubu nangnadi masang sage haibadaine angang na khummi adu mateksina oiramba mapumdo sage atai pamde hanagi mapumdu piyu mateksingsi samjinau haire do gyanmen tadaba makai angang du kappa hogalakle Akbar na hairami ihe madudi oithokpa yaroine masi oina saukse sese angang na tali karigi aigi su kaktalibano yaroi chusang pi daba yaroi haire do Akbar na hairami ado nangna ama hayone madi yamna phabani se ai pobige se toklo kapano karino chaningba ama hekta hayu se angang na hanjin kaplaga hairami yade sukya yade aigi su piyu haire do tawpham khanglaktrabada Akbar na angang du puthokinaba yathang tawrammi angang na susang piyu haina kapladuna thokre angang thembada humang kanglaba Akbar humang taithok na hairakhi Birbal sumi he nang haiba sumi aikhoi se karigumba matamda karisu leitraba angang amanasu irai laina awaba pido aikhoi bungami asumna numittumasu hauki Mantri Singna Birbal bu kala mangonda basana utliba sanbagi moong matawdu thodokna su kalak na phamni masina maram oiraga Mantri Singna mahakpu hatnana ba khojil thorang tawi adubu thengkhang khudingmakta makhoigi khojil thorang pumnamak laipokumna singlaba Birbalna aremba tahanki Birbal mahanabagi tamak phajaraba upai amakhak phanglammi madugi thabak pangthukpadi maraibak thiraba basagi samkakpa amada taki Hazam asina Ningthaurel gi sam kaklinge matamda Ningthaurel Akbar gi thawai nungaina uba tanja yenglaga wa hauki Huzur karigumba amatang hangat chaningida hayo tasi karino aina Huzur gi pabung gi sam koi kaksara ido maha ki samdu ningthijena hawiko haurum gani adu kaidoraba Huzur di mafam sita kayada nungaina ke mauna lairiba aduga Huzur gi pabung khoi di sargada kamdongna lelamgada ge haibado khanbiramgani haiba thajade o kayada panglaba wahangno adubu karamna oithokadage ne Huzur kari gi so oithokloidage kari haiba Huzur na thengnabi dabagi di khangjadre laibak sawbanina aidi thengnarure kari kamdongpa aina jadugar amakhak thengnajai mahakna pausi adomda phanganba ngamni hai asumbarane Huzur mangodadi yamna laikhraba wani mahakna aikhoigi ipa ipusingna sargada matau karamna lelibage haibase khangunaba mi amabu hingna thaba ngammi nangi se thajabadi wali adubu nangna hairabanina yarage nangna thorang pumna makto tawro aigi ipa ibungogi pautaningi ahoy Huzur ai sinjage adubu tawbatadi asigumba aruba ama chatpa taragadi yamna haisingba aduga wari wakhongsu munna khangba mi amadi darkar le madusu yamna chumkhraba wani nang amukta khallu kana thasige ngaiha khallaga hairakhi basagi leibak sidagi chatpa yaba misak amakhak leye
बासाना खौरांगना मिसक्तु खनिंगलक्लबदा हजामना मिसक्तु बिरबलनि हाइरे मसिगा लोइने लोइनेना महाकना बिरबलगी हिरम खुदिंगदा लंबा लैतना फबा गुण पुमनमक हाइरमी महाकपु हई सिंगलबा मंत्री सिंगना तेनवा मरोल तंबिरक्लबनिना सिंगलबा अकबर फाउबा थाजरे बासाना हजामदा मतौ करमना बिरबलबु सरगा चलहनगदौरिबनो हंगबदा हजामना खुम्मी हुजुर सुमदौबनी महाक्सी इसम समना फिसेंग सेलहलगा मियामना मोंगफम ताना थिंदोकनी मफमदुदा निंगथीना सेमलबा सिंग मथक्ता महाक फमनगदौरिबनी अदुगा जादूगरना मंत्र सोनगनी मदुगी मतुंगदा घी थाव हाइजिलगा सिंगदुदा मई सुगदौरिबनी सेंगलबा मईदुगी मैरी अमसुंग मैखु मरक्ता बिरबल स्वर्गा यगदौरिबनी अदुगा पाव पुमनमक खंगलगा अमुक हलकदौरिबनी हजामगी वाफमसी थाजरबा अकबरना यानिंगना थाजद्रबसु हजामगी वांगांसिंगदा सुमतखिबदगी बिरबलबु स्वर्गदा थाबा हाइबदु यारे अदुगा वाफमदुमक बिरबलदा हाइरम्मी अहानबददी फागी तौरिबोय निंगलम्मी अदुबु वारी वाखोंग पुमनमक सुना अकबरना लीबदगी बिरबलसु खंगले सिलिबा थौरांग पुमनमक होट्रोंग होना उरे ngaiha khalaga hairaklammi jahapana बिरबल अहाक सोयदनमक स्वर्ग चटके अदुबु थबक अदुदी पाक हेक नमनदबनी अइना हानना थेंगनख्रबा थबकनी ए करी नहाकना हाना खंख्रबा होय अई लंबी खंगी अदुबु मसी मयामना ngamdabagi maramdi सेल चंगी मतम यामना चंगी बासाददी तौबमक याय मतिक साय हजामना हाइबदा सिंगनरब तौरंबदु बिरबलना हाइबदगिदी सिंगनबा पुमनमक कोखरे बिरबलना पांबा सेल अमसुंग मतम पिरगा बिरबल मयुमदा हनख्रे अकबरदी ngaingамदना लैख्रे सोमदना बिरबलना कना खंगंदना मी नेक्लम्मी अदुगा मागी इमुंगदगिना मोंगफम ताना लैनुंगी लंबी सेमख्रे मसामकना नुंगाइना लैरम्मी थानखिबा मतम सुरवदा मागी थबक सुबा लोइरबदा बिरबल सरगा चटनबगिदमक लाक्लम्मी फिसेंग सेटलबा अदुगा निंगथीरबा लैसु कया मरुमना लैतेंगलबा बिरबल मयामना लेनबगी मतागुम दोलाई थक्ता हापलगा मोंगफम ताना थिंदोरक्लम्मी मसामकना सिलमलबा थौरांगना मागी मीसिंगना सिंग पैरिबदु हुटलिबा कोमदुगा चानना सेम साख्रे मयामदगी बिदाय लौरगा बिरबल सिंथक्ता फमख्रे जादूगरना मंत्र सोले घी थाव हाइरे अदुदगिदी मई सूरे तिल्लिबा मियाम पुंगनमक हराउना नोक्लम्मी मरमदी तिनदे खंगदबसिंगना स्वर्ग चटखिबगी नुंगाइबगिनी अखंगबसिंगदी मखोइगी थौरांग माइ पाकपगिनी मयामना लांगलिङै मैखु अमसुंग मैरिना ममलिङै तंजादुदा बिरबल दिथख्रे अदुगा कना खंगनदा मयुमदा था अहुम लैथोक्लम्मी था अहुमदुदा मकोइ अमदि सम कक्लम्दे मकोइ मसमदु का हेना सांगले था अहुमगी मतुंगदा बिरबल कोनुंग कारकले बासाना अचानबा मंत्रीबु चंसिलगा ओक्लम्मी अमसुंग मपा मपुगी पाव हंगलम्मी अकबरना ताबा नुंगाइगदबा मओंगदा थाजबसु याबा मओंगदा पाव तमलम्मी ममै थंगदा हाइरक्खि जहापना अदुमक्ति नुंगाइ होरगा अवाटपा अहोबा अमदि अदुमक लेहौरी मदुगिदमक स्वर्गदगी नपाबुंग इबुंगोना मसा इबुंगोदा हाइजरइदो करी पापुंगनबो अइंगोंदा हाइजरकपा हायो हायो थिंदना हायो बिरबल सुमदौबनी पोचै अमतसु वात्रगसु लाइरेबाक्तुदा हजाम अमतदी लेहौदे मदुगी खुदम हाइबबु यंगबियु अइगी कोय अमसुंग समसे कयादा सांगलबा अमुक्ता खंथबियु था अहुमदंग लैरुबा अइमकना असुक सांगलबा सिनदी सही कयागी ममांगदा लैख्रबा अहलदुगी कोय अमदी समदुदी कयाम सांगलरिनी अहानबदा अइदी सकपु खंगबा ngamludrabani अदुना फिबमदु यामनमक येंगबा नुंगाइखिद्रे यारगदी हानसु सक खंगनजबा बादशाहगी हजामसी थाबिरउ हाइरइदो पाबोंगी मफमदा सोयदनमक थागनी अइबु इपा इपुना अरिकपनी हाइखगनीदो थिंदना निंगथौगिया थंगना हजाम साबाजता मरक्ता दोलाई पुरकले सिनिंगदबदगी चेलबसु नमदुना फारगा जादूगरना मई मथक्ता थमलम्मी अदुगा पुंसीगी ओइना हजामदु
Sorgada halaknaroidaba khongchat amakak chatkre. Adubu angam athausingna Akbar phawna Birbal bu apangba tahananaba kanna hotnai. Adubu hotnaruribasingdu aremba tai. Mabu apangba tahalluba midu hena pangba taraga mayamgi noknapham oinai. Nongmadi basana anobu wakal amakak laklammi. Khalle. Soidre. Ngasidi Birbal pangba tare do. Birbal laktringai basana mi sopnanaba wakal siga loinana magi maru oiba mantri singda yerum amamam loinamak yanthokle. Aduga yerum singdu lona pasinanaba hairami. Ngaihaki matungda Birbal su lakle. Birbal hek thunglabagadi Akbar na hairakhi. Birbal. Tabiyo. Aigi lairiba maru oiba mantri pumnamak. Haukiba ahingda aigi mangda kanagumba lamboiba amakak laklammi. Aduga hairami. Aigi mantri singna aingonda puksil sengna loinade khangge hairabadi. Khongpham lengdana. Haibadi amuk chathuk nakidana. Aiga loinana punna leikonda leiba pukri masasida songtahallo. Puksil sengba singdi yerum amamam pairaga isingdagi phawgalakani. Sengdaba singdi yerum phangloi hairami. Maramasina changyengse ai tauge khaledo. Mayamna phai haina khumnaraklammi. Birbal su phare haiduna pukri masadu tana laklammi. Mayam pumnamak songthanakre. Aduga aigidi phangle hairaga yerum amamam pairaga phawgatnarakle. Birbalgi matang yorokpadagi mahaksu songthakre. Mahak ngaihakti singda maraga thirammi. Adubu thiba khangdre. Pairakki loksing singba Birbal khudakta tauriba pumnamak bhap tare. Ising imaidagi hek phawgalakpagadi keke kre haina ahum marirak khongi. Akbar na tauribadu karino haina hangpada Birbal na nokmi khummi. Nanay aidi yanbani na marum kokpa yadre. Ataidu yanbi tabaduda ikainarammi. Ningthaurel su Birbal gi loksingduda noklammi. Asumna matam kharagi matungni. Dharma khudingmakki masi wari amadi aruba wafamsing wahanthok tatana Akbar gi darbarda khana nainai. Nongma Akbar na magi mantri singda hangi. Krishna di khwaidagi chawba isorni. Adubu goje moksagi matangda magi manai ama tharagasu pangthokpa yai. Aduga magi isam samna manai oiriba mangonda sangjarakpa samudu kalamba yabani. Adubu aduk chawba isor masamakna garur tonglaga lenglaktuna sakramakna lairendu kakhibadudi henmanba thoktabrane. Apangba mantri kharanati basagi wafamdu sumi haina samarthan tawnarammi. Birbal na ngangba taningbani. Adubu madi tuminna wa ngangdana lay. Birbal da onsilaga mahaki kari mot laybagi hangki. Birbal na kudakta pakum pibagi mahod matam khara ngaibinaba haijaki. Basana su yabire. Somdana Birbal na laybaki khudhaiba thiraga Yubaraj Selim mana khoiruna mitam sana ba hotnarammi. Asumna haifet yengbada masak khangbanga moidaba moongda khudhaibana saba loirabada konungi leikonda leiba pukri achobadugi mapanda thamlammi. Birbal na takpagi matung inna magi manaina tanja ngairaga leikhi. Numidang wairamgi sarangnaba tanjaduda Ningthaurel na tagadaba khonjelda kina laurammi. Lauriba khonjeldi asini awabagi matawni. Yubaraj Selim isingda songthakre. Kana leibage Yubaraj isingda takre. Asiga loinana ningthina leitengbiraba murtidu pukrida inthakre. Thawaiga manaraba angangdu isingda tare haibaduda mamit makna luphet tawbugumnasu urabada Akbar pakhatkre. Khanthaba tawdana khutlei thuna isingda songtharammi. Aduga khoirugi angangdu pairaga thangalaklammi. Matawduda Akbar na ikaisu ikaire noksu nokningle. Tanjaduda Birbal na nolokna kurumlammi. Karino amadi soidana oiramani haina khanjana duna leiriba Akbar na mataw adugumna marak toina tawganba Birbal ubada sauge tawramba Akbar du sauruge tawbabu phal phalloidra khanbadagi saudre. Tapna hanglakhi. Birbal karino tawribasidi nahakna tawga oirini ne. Birbal na noklaga khummi. Jahapana Selim Moksa. Kari Selim Moksa.
Jahapana ngakpigani Gojendra Moksagi paukhum pijagani nanaina ngaihak khantharaga Akbar mangak nomi summi haibadu khangle manai singna anoba phirol pusilaktuna hongdoklammi mayamna ngaknaringai paukhum pirai Birbal lomda onsilaga hairakhi Birbal summi nungsibagi damak aina yamna sanba inai singda thaudagani haiba phauba khalluba ngamde ai tasengna kawki Birbal na phanjilaklammi Madumakni Jahapana Sri Krishna na manai oina nungsikhiba samudu kanabagi damak atopa upai sizinadana masamakna garur tongduna lakhibado athoiba khulai Sudarsanbu asamba lairen manghanbada sizinakibado lumlaba khonjelda basana hairakhi nungsibana singbasidi thawai haksang animak singi hei asumna numituma suhauki phagi pharang tawduna loina ba haibasimaktabu karigumbadasu bebhar kainarakpa yawi phagi dagi nongmadi Birbal Akbarna laibaktagi tathokpagi hukum phauba pikhi Birbal yumda leibasu yadre mahak Jagir ama oijarabasu ningthaugi hukumna maram oiraga karimatagi mapu oibagi hak lairamde munna khalaga Birbal pangthapti thaptana khungang amada lotlaga leire adubu somda magi khwaidagi sanajaraba aduga pukning loksingbu piba marup Birbal udrabada ningthaurel Akbar laifam khangdre maramaduna laibak wangmalana satkinaba dandigi hukum pikragasu maikai khudingmakta Birbal thinabagi damak mi tharammi adumakpu marai mara sauraba Birbal thiba khangdre munna khalabagi matungda ningthaurel na hukum amamuk taure maduna khungang khudingmakki lusingba singna numit 15 gi manungda agrada thunglagadabani tawbadadi makhoi khudingmakna urumdasu aduga nungsadasu lakpa yaroi haina khanghallammi ningthaurel na khangi madudi khungang amada soidanamak Birbal leramba yai numit humnigi manungda mireibak yongna mahak satlamloi haibasi khangi paujel asigi matung inna maikai khudingmakki khungangi lusingbasing laknare hukum du ngakpa oina makhoi khudingmakna makhal makha kayagi upaising sizinarami kana amana phi khalaga lae kana amana koget yetle atopa kana amana usa khalaga lae nupa amadi kangthol aronba sarpai amakhak makokta thangatlaga laklammi makhoi khudingmakpu munna yengliba Akbarna kangthol purakliba nupadu kausillammi aduga hairammi nupa nahakna tawrukliba sidi karino sengna hayo huzur nanai ai hukum pangthuk sabani karamba aigi hukum pangthuk liba huzur nanai gi thaurina khankiba lamsingdu urum sunatte nungsana hakthengna yaiba sunatte maramasina hukum tawjare huzur sengna hayo nangonda karana ta'i mana mathum sauna pini huzur ainabu kari khangapa aigi marup Birbal na takpi bani aina toriba thabak singse magi lefam khangna bagi damakni hayo mahak hauzik kadai waida lehawi huzur nanai dudi rajdandi phanglabanina leibak sida leiba yadi haiduna ningthaurel kaina masha langduna kaptuna lehawi kari haiba magi maral nahana ngakpi khrabani chatlu mabu kauro nangsu asauba pham ama aina pigani asumna Akbarna mahakpu asauba pham ama khak thindokhi magi pamuzaraba marup Birbal su phangjakhi prithibigi ningthau khudingmakna Akbar gi darbar gi magun tawada sang yengingbana langtaknakhi yamna toina changyang kaya su tawradaba natte nongma nupa amana Akbar gi darbarda sanglakhi aduga hairammi Jahapana ai English French Chinese Persian Sanskrit Latin amasung Burmese lon ningthina ngangba ngammi hayo nupa karamba lebaktagi nahakpu lakpano Jahapana asingba misingna haine madudi mi amagi lakphamdi mana ngangliba londudagi lepa ngammi wafamsi sumba yabra madu yai adu oirabadi ai kadaidagi lakpano haibadu lepiro ningthaurel na nupadu na ngangba hai hairiba lonsingtuda ningthina khang hairaba magi pandit sing thajilaga nganghallammi adubu
Makhoi amatana nupadugi lakpham natragana mamarol khangba ngamdre. Makhoi nupadugi ngangthorakliba lonsingduda aswoiba natragana matau tamba manba amatta khangba ngamdre. Mayamduna maithirabada loksingi pukai oiba Birbal lomda Akbarna onsilammi. Ngaihak khantarabagi matungda Birbalna mathangi numitta paukhum pijage haire. Asumna nupadugi sak khangnabagidamag Birbalna ahingduma thorang tawkhre. Mathangi numit nongale angakpa Birbalgi paukhum tanabagidamag mi kayamarum darbarda tille. Angam athok tilabada ningthorelna Birbaldagi paukhum hanglakki. Birbalna khummi Jahapana nupasi Gujaratagini mamarolsu Gujaratini. Akbarna nupaduda sumra hangbada summi hairammi. Adubu nupaduna matau karamna mage sak lepage haibadu khangningki. Ningthorelnasu hairabada Birbalna khummi. Jahapana mi amana khwaidagi kiraba matamda amadi mathwai tharamda yorabada masagi khanthabagi sakti leitraba matamda mamarol ngangido. Ngarang ahingsi aina aigi inaising sisinakhi. Athengba ahingda nupasina tumliba kaduda bhut salaga nupa amakak thajinbani. Aduga mamaida ising kayamarum sasilhanki. Yamna sathina khanglaba amasung kiraba nupasina matamduda kibana ngawkhibadagi Gujarati da laison khara sonki. Loinana akibasu phongdokki. Matam adumaktada aina mahaknadi uroidaba kachin amada leptuna mana ngangkhibasingdu tajakhido. Paukhum sitabada tiliba miyam sakhangdaba nupadumag aduga basa yauna penakhi. Birbalgi hai singlaba thorang amadi losing adubusu thagatnakhi. Basanasu manamathum sauna pikhi sakhangdabaduna hairakhi. Jahapana Mangal Oshanu Asigumba Laipokumba mi kayana Laitiengliba Basagi Darbarsida Prithibi Makpusu Wayanbada Matiksai. Nongma Akbarna Birbalda Magi Konung Ngagliba mi singna hai singdaba yadaba amasung losing leitaba yadabagi maramda wari sarammi. Warigi mamai tarakpada Basana Mantrida Magi Konung manungda leiriba apangba mi sing khangduknaba apangba migi ming pareng amakhag semnaba hairammi. Numidang wairamda sakhangdaba nupa amakhag Akbargi manakta thoidokna phajaraba sagol amakhag puraga yonjage hairammi. Miyoiba khudingmak kadaidano natraga karidano amadi asoiba ahoba adumak lay. Hiram khudingda mapung pharaba ahoba leitraba Akbargisu ahoba amadi lay. Madudi sagolgi apambadani. Sagol yolaba haiba zat adu makhaida leidana tokhiba amatasu yaukhidri. Nupaduna purakliba sagoldu yengbada thoina pamba thokle magi pukningda asigumba sagol amukta ukhidribagum thoklammi. Nupa nahaki sagol se ai pamle mamal kayano. Huzur sana mohor chamnga khaktamak nijari. Kayada hongkhraba mamal no ne. Naikho nahaki sagol sibu masi khaktara. Huzur nana yahaki sagol chamagi mathakta leije. Arab ki dhar ngaktani. Makhoi singdu aina asukki matik phajana tambi. Madudi basana sizinabada aningba pumba soidanamag pangthokpa yani. Adubu awabagi masakti. Sagol singdu puraknaba honabada aigi isa inai kayamarum loinarakpa tabana course yamna sangadawribo. Aduna huzurgi khoidaba yengnabagidamag sagol masasimatang ahal su oiraba aina pujarakpani. Sagol mathakta lengkhatpiraga sang yengbirabasu yaganido. Ngaiyak thauraga yengba matamdadi sumatpa makhai pamba thokle. Aduna lehauriba sagol singdu loinamag leigi haire. Amasung sayol amagi manungda konung yoruknaba yathang tauthakre. Thoidokna ngang sakpa hairaba nupadugi wangangne. Sagol dugi apambane aniduna batsa sagol singi mamal oina sana mohar lising yangkai pukro haire. Amasung sagol pambadagi lauhankre. Nupaduna chatkhiba ikui-kuidana Birbalsu maikai adomda laklammi. Akbarna Birbalbu kausilammi aduga magi sagoldu yenghalli. Amasung thagatpa haurakhi. Mamai thangda taukiba thabak pumnamak tamlammi. Birbalna nupadugi leifam maming matha amasung sinphamna singba hangbada
Akbarna amata khanghaudre haibadu khangle. Adumakpu Akbarna nupadu ahalsu oire mabuksel sengadaba mali thoidokna singnade haina sonthangna na khummi. Wari loisilaklavada Akbarna hairei. Ise aina semu haiba ming parengdu semnabra. Oh, huzur, semjare. Kharaga isinjakhige. Asumna ming parengduda karigumba khara iraga Akbarda lansilaklammi. Parengdu mathang yengtharakpa matamdadi thuk lauba amaga loinena Akbarna hairammi. Karigino aigi mingsu yaurena. Ngakpigani Jahapana. Magi lakphamsu khangdaba maming matha thikana amadi sakhi amata yaudana sagolgi apambana thumathibadagi sana mohor ising yankhai pithokibaduda singdabra haiduna isinjabani. Karigumba nupaduna hainakibadu soiduna puraklabadi ai adumak panghigadra. Matamduda apangbagi ming pareng siamluwa midu pangbatabani do. Ikhan khanthadana Birbal sat haidorakhi. Adu oiragana Jahapanagi ming kaktatlaga nupadugi maming hapsin bataredana. Asumna makoy animag nokminarammi.